саламатсызбы, хөрмәтле тамашачылар. Бурайдагына бурай карлар ява, буйык май микән болан балаһы. Бери килән уза күрмәенсә, ир булмай да ата балаһы дигән яр юлдары бар. Шулай ук башкорт халык ярында ак карсыга кебек түшен киреп, бай кыздары килә коюга. Баштарына авыр эштәр төшһә, арытлан кебек ирдәр буйга дигән юлларда бар. Тапшыруда нужаны бер-ике генә түгел услап күргән. Арытлан кебек ирдәр бойгырдай авыр хәлләргә тарыганда ла башын әймәгән удаман, ярсы Башкортстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Ризван Мөхәммәддин улы Мөхәммәдиев катнаша. Ризван агай, yola буенча танышудан башлайбыз әңгәмәне. Кайякта, кашан тудыгыз, ата-инәй, һаулаган һау, авыл, нәсел нәсәпләр турында. Мин 1941 елның 1 январында Балагатай районының Хандалаш дигән авылында туганмын. Авыл бәләкәй генә, анда 30-40 өйдән артманы. Хәзер ул авылда кеше яшәмәй. Был авыл турында күренекле тарихчы Әнвәр Әсфәндияров үзенең Башкортстан авылларының тарихы дигән фәнни белешмәһендә былай дип әйтә: Хандалаш авылы Хандалаш елгаһы буенда урнашкан. 1770 һәм 1895 елдар арасында барлыкка килгән. Документларда Асаба башкортлар дип күрсәтелгән. Дөрес. Минем олатайның атаһы Фазыл карт беренче булып килеп утырган. Айдакай авылыннан килеп утырган. Тамырлары Мәшитле районының кайһы авылына бәйле тигән? Абдрахим авылыннан сыккан. Аны Айдакайга килеп утыргандар. Айдакайга ла килеп утыргандар һәм Хандалаш авылыннан нигез алгандар. Уже урыстар yerде башкорт ерләрен ала башлагандар инде. Шунда ерһез калмайбыз дип, шул башкортлар урман төбенә үзләренең биләмәләренә килеп утырып, авыл барлыкка килтерәләр. Көләк, Әүште авылдары барлыкка килә, Кургаш. Ихтилалларда әүдем катнашалар, һеҙҙең яҡ кешеләре. Әйтәйек, Пугачев етәкселегендә крестьяндар һуғышында. Авылдарҙы яндыралар, халыҡта тере ҡалғандары ситкә тарала инде. Урыҫ күскенселәре килеп ултыра, шул ауылдарҙың урынына, эме? Ҡараһаҡал яуынан һуң Ямаш, Нөгөш, Карлахан ауылдары юҡҡа сыға инде, башҡорт ауылдары. Исемдәре генә ҡала инде. Ҡайһы бер белмәгән кеше уйлай, мында башҡорттар йәшәй икән дип уйлай. Урыстар йәшәй бит инде. Тамаша журналын 2008 йылдың 2-нче һанында, 3-нче, 4-нче, 5-нче, 6-нчы һандары. Ул 2 айға бер сыға бит инде. Һеҙҙең хәтирәләрегеҙ баҫылып сыҡты. Наил Ғайтбаевҡа бик рәхмәтлемен. Сөнки минең хәтирәләрҙе газеталар, Агыдел журналы бастырға ҡурҡтылар. Давайте кәрәкмәгән нидәрен алып ташлағыҙ, бастырабыҙ тиҙәр. Мен әйтәм, юҡ. Наил Ғайтбаев уҡып сыҡты. Бастырабыҙ тине. Олатайҙарығыҙҙың тарихын белеүегеҙ һеҙҙе рухлы, тамырлы, ысын башҡорт итеп тәрбиәләнергә ярҙам иткәндер инде. Потому что атайым бөтөн башҡорттың тарихын, Салауат Юлаев турында, Ҡараһаҡал, Батырша, Бәпәнәй тураһында күп һөйләй торғайны. Баҫҡан саҡта дошмандар ерҙәрҙә топраҡ итеп һәр кемде лә шул Ҡараһаҡал хан ҡаршы торған ҡотҡарам тип беҙҙең киңелдә Ҡараһаҡал башҡортомдоң намыҫы Ҡараһаҡал башҡортомдоң аҡылы Ҡараһаҡал башҡортомдоң батыры. Рәхмәт. Олатайығыҙҙы 30-нчы йылдарҙа хәлле кеше итеп Раскулаш Шимоняға дусар итәләрме? 40-таған 50-ләгән аттарын алып итәләр. Беломор каналда ул эшсән кешене күренеп тора бит инде. Аны бригадир итеп ҡуялар.
Шунан шул үде һөйләнгән, мин бит Япон һугышында булгайным, минең орденем бар. Япон һугышында булгас, бәлки шул яктарга бәйле борынгы йырҙарҙы ла белгәндер әле олатайығыҙ? Манзурия дигән йыр бар. Тәҡдирҙә генә ризыҡына фәҡәт ғәзизе башҡа йыҙарҙы йөрөтә. Нужа килһә таратып ала, илетеп манжурыға ала. Бик ауыр хәл ситят илдәрҙә. Ил ташлауы бигерәк йөрөтә. Һағынам тауығын йөрҙәрҙе. Рәхмәт. Һеҙҙе бит 5-6 йәштән үк Ярса Ризуан тип йөрөткәндәр бит әле. Ярсалык кемдән килә? Әсәйем инде. Мөхлисә, Мәсетле районы Тайыш ауылында тыуған. Бик һорағас ҡына йырлай бәрә инем. Мин үҙем дә шулай, инәлтерәм дә, шуны йырлай бәрә торғайным бәләкәй саҡта. Яра туҡтап тор инде. Яра менә бер генә йырҙы йырлайым инде тип дауам итәм. Әсәйегеҙҙең иң яратҡан йыры ниндәй йыр ине? Тәфтиләү ине. Ризуан Мөхәммәтдин улы тыуған ауылында башланғыс мәктәпте тамамлағас, Айҙаҡай 7 йыллык мәктәбендә уҡыуын дауам итә. 1 йыл 14 саҡрым алыҫлыҡтағы Ҡарлыхан ауылында урыҫ мәктәбендә уҡығас, иптәштәре менән бергә уҡыйым тип 45 саҡрым алыҫлыҡтағы Яныбай ауылына бара. Ул саҡта Яныбай урта мәктәбенең директоры булып, киләсәктә ҙур ғалим, һоҡланғыс шәхес Наил Вәли улы Бикбулатов эшләй. Үҙе бик белемле, оратор. Һөйләһә аның менә нигә дәрескә килә торған тарихтан. Журналды ғына ҡыҫтырып алды. Китабы ла юҡ. Уже белә нәмә. Әҙ генә былай ғына һорап алды. Кемнең нәмә белгәнен белә инде ул. Өй һөйләй торғайны. Ауыҙ асып ултыра торғайны дәресендә. Бер ваҡытта
Одан тәнәфес вакыты сыктыла, мине итәкләп алдыла, алып керде. Укытучылар бүлмәһенә. Кустым һине бик матур йырлай диләр. Әле менә укытучы апайдарың, агайдарың утыра, берәр йырлап күрһәтәһеңме? Ярармы әйтәм. Ну, әзрәк уже тулкынланам. Яд булмады микән көйкеләргә безнең кеүек асылы ирҙәргә Yarlağına tügel takmaklar hana Gazize başın ilderday. 9 класты тамамлагас, каникул вакытында Ризуан Мөхәммәддин улын мәктәпкә сакыртып алалар. Өфөнән күренекле йырсы Хөсәен Мәҗитов ярга һәләтле балаларды һайларга килгән икән. Кырда ята мин бит комсомол секретаре, еще производственный полевой бригадиры школьный. Вот. Алып кайталар, инде йырлайын. Тәфтиләү, йырлас бул. Хөсәен ахи кирип тордылар. Бұл кустым менән бит бүгендән үк концерт менән сыгып китәргә була. Талантлы училищеге һичшиксез керәсәк дине. Өйгә кайткайным, әсәем каршы. Ул инде ирке шешеме. Мәтәмәсә һинең аркала мин йырлап йөрөйем. Ну бит йырлау менән эш бер түгел. Йырлау, күңел асу өсөн генә. Иң бошынғаны тағы Наил Вәли улы Бекбулатов битендә бит. Ул һеҙне киләсәктә тарих сәйтеп күргәһе килә. Өфөгә бергә бардык. Ул эшен бушатып, академия наука эшкә бара ине. Комиссия үтте кергән сакта 15 кеше утыранда Мәғфур Хисмәтуллин, уртала Заһир Исмәгилов, Рәйсә Әхмәдиева, Азамат йырларга булдым. Бармая не ядар күрмәй ире егеткә мәнә аты башым эре егеткә мәнә аты башым. Заһир ағай йырлап үтке. Бұл егетті кім алып келді дей. Хөсәен ағай Мәҗитов ағай. Мин алып келдім. Шәп егет алып келгән Хөсәен дей. Бүгінгі көндә билдәле йырчылардан кемдәр менән бергә укыныгыз? Флюра апай Нугуманова, Тавлыкаева, Зәйтүнә, Фәния Халитова, Илфак Исмаков. Иншар ағай бит әле. Иншар Солтанбаев. Ризуан Мөхәммәдиев, Иншар Солтанбаев яр буенса бер үк укытучылар укыйлар һәм икеһе лә тавышһыҙ калалар. 2 ел укыган идем, мин хырылдап киттем. Укытучыгыз һезнең тавыштың үтенсәлектәрен аңламан инде ул. Аңламан. Безергәнче режимда укыткан. Шулай булды. Шулай килеп сыктылар. Мин ахыры
кайтып кеттім. Тауыш бітті. Үзе сондай грубая. Гел распевать терелетігі юғары тауыштарды ерлаттыра. Яна оперны ерсәдірдей, диапазонна да расширит. Әмін бит келгені менде башқұрт халық ерларым, башқұрт ерсігі болырым деп. Ризуан Мөхәммәддин улы тавышын тамам юғалтып кайтып китә. Әмма Мәдәният министрлыгынан телеграмма ебәреп кире сакыртып алалар. Икенче курсты тамамлагач, музыкаль педагогик училищеһына күчеп, ер һабактарын Хөсәйн Мәҗитовтан ала. Остазының кәңәше менән артабан Мәскәүдә Венесендар исемендәге музыкаль педагогик институтына укырга инә. Шунда бик әйбәт яхшы педагог коллектив митинде. Александра Тимофеевна Москаленко, заслуженный артистка Российской Федерации. Уже 38 яшьтә шул укытала и нидә йырлай, операла, Большой театрда. Хайран калып, мәйтәм, әдәм баласы шундай тавышлы була икән, аптырай торам, йырлай бара теге. Тәрдәләр зембердәп тора. Ул әйтте: "Резван, я тебя тоже сделаю, говорит, так. У тебя голос будет лететь", говорит. Күп районда башкорттар турында. Ничә бу башкорттар гел бастап әйткәннәр дип аптырай торгайны. Безне ебәргәндә Мәскәүгә кем армияла хезмәт итмәгән бурын бирделәр. А минем билет второй категории уже освобожден армиянан. Минем теге атит, һиңәти бурын кәрәкмәй. Әйбәт кенә укып йөргәндә шул декабрь айында уже повестка килеп төшәмәй военкоматтан. Бардым, куркмай, минем бетмитем не бар, запас. Хәрби билет. Шуннан каранылар да, алдылар да киттеләр армияга. Шулай иттереп 3 ел хезмәттәргә туры килде. Гел учениегә ебәрделәр, Варшавскида үтеге. Безнең спецназ бит, специальное назначение. Гел палаталар яшәйбез. Гел хукук үткәрәбез. Менә минем әлеңге хронический әллә не. Әдгенә нитеме опять бронхит, әдгенә бронхит. Әнә шуннан башланды армиянан. Армиянан кайткач, Ризуан Мөхәммәддин улы һаулыгы буенча институтта укуын дәвам итә алмай. Өфөгә кайтып тәүдә Башкорт дәүләт опера һәм балет театрының хорында, артабан филармонияла ярсы булып эшләй. Филармонияла ысын мәгънәһендә моң профессоры Рәхмәтулла Бүләкәновтың халык йыры Одым көй консерваториясына эләккәнлеге түгелме? Сынлап та Хөсәйн Әхмәтов агай. Сакыртып алдылар бездән Бүләкәнов агай менән курайсы. Ризуан кустага Одым көйләрде өйрәтеп йөрөйин дитә. Рәхмәтулла агай әйтә. Ярай, мин балайда өйрәтәм моңа һәдәйтмәһәгез дә. Шуннан башланды Рәхмәтулла агай менән безнең дуслыкмы? Дуслык дип ул минең авылы кебек, мин ул вакытта 25 яшь, аңа уже 60 яшь бар инде. Ничә йыр өйрәтте? Илеләп булганды, Төхвәт кантонаның яраткан йырыны. Кага замана калам кулы дарында я Төхвәт кантона кевек иркаядай. Белорусский районда йөреп сыктык, бит эшеп тоңып. Ушал районына сыгып бара трактор менән инде. Трактор санагына одан такталар халанган. Шуның өстендә артистлар ята. Халам түшәлгән инде. Мин гел Бүләкәнов агай менән рядом бит инде. Карап кына йөрим бит инде. Бер уянып киттем. Рәхмәтулла агай юк янда. Тактадан шылып чыккан. Абит тактаның осы ергә тиеп бара. Уяттым бараһында анда кемдер Сөләйман агай да инде. Нишләргә кире бурылдык? Бархак. Дип Рәхмәтулла агай килә. Толып килгән. Мин ышандым дә, атлай торайым әле килеп алырһыгыз әле дип. Халкын клубларда сыгыштар яһау әҙһеҙ үтмәй. Бронхиттан яфа чиккән Ризуан Мөхәммәдиевка табиптар Урта Азияла яшәргә кәңәш бирәләр.
Ризуан Мөхәммәддин улы гаиләһе менән Кыргызстанга күчеп яшәй башлай. Бына шулай 28 ел гомер үтеп китә. Ризуан Мөхәммәддин улы бында югары музыкаль белем ала. Музыка сәнгатенә бәйле эшләрдә эшләй. Һуңгы эш урыны балалар музыка мәктәбе директоры. Кыргызстандың атказанган мәдәният хезмәткәре исеменә лайык була. Кыргызча беләм, үзбәкчә беләм. Алар мине яраталар. Вообще безнең башкорт халкын везде яраталар. Кыргызларга карата үзегез шигырьдә айтганыгыз бит әле. Кыргыз халкына 30 еллап һездә гомер иттем. Бик уңышлы булды елдарым. Бер авыр һүз һездән ишетмәнем. Бишкектә институт тамамланым. Һездә тубды минең балдарым. 1995 елда Ризуан Мөхәммәддин улы Мөхәммәдиев Беренче дөнья башкортлары корылтайына Кыргызстандан делегат итеп килгән. Корылтай бетте бит инде шуннан Һабан туйдарга бездә распределили. Башкортстанга кайту мәсьәләсендә һезгә бик зур ярдәм кылуында Бәләбәйдең глава администрация ул сактагы бу сактагы Ребгил Метонович Газизов. Уның менән Корылтайдан һәңлеһе ул бер организациялар эшләгәндер. Буровой управление директоры Балдоз бригадир Маляров булып эшләгән. Шунда һөйләнгән менә кунактар килә миңа иртәгә берәр көн миңа ял бирегез. Кемдер килә? Менә апайым, Езнәм минең ярсы атказанган. Шулда институт беткән, училище беткән. Шулай иртәгә алып киләле Езнәңде дигән абзый. Иртәгә бардык кунакка, бер-икене ниткәс шергәс. Менә миңа Маша тиүртәлән балды. Бер мактана мин Езнәм матур йырлай ди. Әле берәр йырлай бара. Интем. Йырлайым. Нинде йыр? Менә мин озын көйләрне яратам, башкорттың. Уелды. Беләңме әйтәм? Уелды белмәгән йырсы юктыр ул. Йырлы түгә. Биттәре кызарынып китте абзыйдың. Күзләре янып китте. Шул тик тәэсир итте. Нишләп шул тавышың менән нисәмә елдар Кыргызстанда пропаганда итеп йөргәнһең? Мин әрләргә тотынды. Администрация йорт халдыра, киләһе елга әзер булыр ди. Кайтһагыз 2 бүлмәле квартира бирәм ди. Училищелә музыканы укыттым. Мәдәният йортында художество җитәкчесе булып киттем инде. Һәм шунда мин һездә бераз тапкыр күрдем дә. Чөнки һез Бәләбәйдән килдегез. Туймазыга одан көй бәйгеһенә. Ая. Һирәк кенә йырдар йырланыгыз. Газиз йөрәккә янана рылыпа арам гынай булан күп ирезәр. Ризуан Мөхәммәддин улы Бәләбәйдә бик һәйбәт эшләп алып китә. Киня кызы Рина Өфөгә укырга килгәч, кызына терәк булайым дип Өфөгә күчә һәм уны аякка баттырганчы һөнәре буенча төрле урыннарда эшләй. Әле хаклы ялда. Бәләбәйдә башкорт гимназиясында Дворец культура исеменнән ансамбль алып, ана шул эсем баштан бик жалко булды калдырып китәргә. Елда Бишбүләктә ни үткәрәләр фестиваль. Фольклорный. Шунда без гел катнашып приз алдык. Жюри рәисе Әхмәт Сөләйманов агай менә миңа менә шул ниде бирде.
кесе телефонын кулыгызга Кесет, кулыма тоттырды. Хатирелеріңізді оқып сықтым, молодец деп еще айтып қойды. Ризван агай, ул хатерларыгыз һеҙҙең моғайын китап булып та сығыр әле. Бик тулыландырып яҙғам. Мынанда олатайҙарым турында күп, был башҡорт восстаниялары турында. Бына мин һеҙҙең хатерларҙан уҡыным, Рәхмәтулла Бүләкәнов былай тигән: Ризван ҡустым, гел оҙон көй өйрәнеп, оҙон көй йырлап йөрө, шул саҡта ҡартайғансы тауышың да юғалмаҫ, тының да оҙон булыр тигән, эйеме? Башҡорт халыҡ йырында шундай юлдар бар. Ул төрлө йылғаның буйында шул йылғаның исеме ҡушылып йырлана. Мәҫәлән, һеҙҙең Ҡандалаш йылғаһы бит, не бит? Ҡандалаш. Ҡандалашҡай буйы ай бүтәгә ат аяҡҡайҙарын күтәрә. Йыр йырлауҙар беҙгә тәсбих түгел, йыр йырлауҙар күңел күтәрә. Дөрөҫ. Бына оҙон көй, Бүләкәнов Рәхмәтуллаға әйтмешләй, тауышты һаҡлай, тынды оҙон көйө һаҡлай, кәйефте күтәрә өҫтәүенә. Йәғни, ғүмерҙе оҙонайта, дөйөмләп әйткәндә. Шуға минең теләгем, Ризван ағай, оҙон көйҙән айырылмағыҙ. Артабанда. Минең бит инде ул яҙмышым.